Berikut cara buka upgrade SSD Victus 15. Yang saya lingkarin adalah tempat-tempat baut dari laptop HP Victus 15 ini. Selanjutnya adalah kita buka pelan-pelan atau kita congkel pelan-pelan penutup bawahnya. HP atau tipe laptop sekarang itu mudah sekarang cara bukanya dan tidak terlalu banyak baut yang terpasang di casing. Nah, ini kita bongkar, kita congkel pakai alat yang tipis ya, seperti bekas kartu atau kita beli di online tuh murah. Dengan alat yang tipis ini kita bisa mencongkel casing itu lebih mudah. Kita buka hati-hati di bagian depannya ini, kemudian bagian sampingnya juga. Ini laptop generasi ke-12 Core i7 dengan bawaan SSD sebelumnya adalah 512 GB. Dengan kata yang punya ini, karena dibuat desain foto atau video, jadi kapasitas tersebut sudah penuh, maka diperlukan upgrade SSD NVMe yang 1 tera. Nah, ini sudah selesai, kita bongkar pelan-pelan. Namun ada bagian yang belum terbuka, itu sudah terkunci. Nah, kemudian kita congkel bagian yang sini ya, kita miringkan bagian yang belakang ini, kita congkel pelan-pelan. Nah, kita congkel pelan-pelan, baru kita coba buka lagi bagian penutupnya. Ini sangat mudah sebenarnya ini. Nah, laptop ini kalau diinstal Windows 10 maupun 11 tidak secara otomatis drivernya itu terpasang ya, jadi harus mengkoneksikan dengan LAN atau jaringan WiFi eksternal dulu, baru itu bisa mengunduh drivernya. Nah, ini sudah terbuka, kita bersihkan dulu bagian yang terkena debu. Biasanya bagian kipas ini ada 2 kipas pendinginnya, karena ini seri gaming ya, Core i7 generasi ke-12 dengan RAM 16 GB. Dengan VGA kurang tahu ya, saya tadi kok tidak mengecek VGA nya. Ini sudah. Nah, di bagian SSD itu sudah menggunakan SSD tipe NVMe. Nah, itu kita buka dulu SSD NVMe yang 1 tera. Ini tidak bisa dipasang kedua-duanya ya, jadi harus melepas SSD aslinya. Sebenarnya ada 2 tempat di sebelahnya SSD yang asli itu, namun tidak tahu kok tidak terpasang atau dipasang biar ada upgrade-nya. Nah, hanya ada 1 tempat untuk SSD NVMe nya, jadi kita harus melepas SSD NVMe nya, gunakan alat yang pas ya. Ini tadi agak terlalu kecil, jadi harus nyari yang ukuran yang pas dulu agar tidak merusak baut dari pengunci SSD NVMe nya. Nah, ini sudah bisa. Oke, kita angkat. Nah, ini bisa digunakan untuk media penyimpanan seperti flash disk ya. Kita tinggal nyarikan casingnya di toko online, mungkin kisaran 50 sampai 100-an yang standar itu bisa digunakan, karena ukuran kecil jadi bisa dibawa kemana-mana. Jangan
tidak memakan tempat lah. Nah, kita pasang posisinya jangan sampai terbalik atau jangan sampai tidak pas ya. Nah, kita pastikan kita tekan sedikit sampai pas tempat penguncian di tempat SSD NVMe nya. Nah, sekarang kita baut lagi, kita pasang bautnya lagi. Nah, itu kita pasang, dipaskan ya, jangan sampai miring ataupun intinya jangan sampai pembautannya itu tidak mengenai dari SSD nya. Nah, ini tempat kosong sebenarnya masih ada untuk penyimpanan SSD ini ya, misalkan dipasang 2 itu masih bisa, namun ini nggak tahu entah kenapa kok hanya 1 saja yang tempatnya, sehingga tidak bisa di-upgrade kecuali mengganti yang sudah terpasang tersebut. Nah, oke, sudah selesai pemasangan SSD, upgrade-nya sudah selesai dari 500 GB ke 1 terabyte. Sekarang kita kembalikan penutupnya. Setelah dikembalikan penutupnya, nanti kita tes apakah bisa terbaca dan bisa diinstal ke Windows-nya. Semoga bisa bermanfaat. Sampai jumpa pada tutorial berikutnya di Rahayu Komputer dengan berbagai masalah seputar komputer. Sebelum mengakhiri video ini, silahkan subscribe channel ini dan bagikan apabila video ini bermanfaat untuk Anda dan teman-teman Anda. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.